ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯆꯦꯟꯊꯈꯩ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯨꯡꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯔꯔꯕ ꯃꯁꯝꯅ ꯏꯉꯧ ꯉꯧꯅ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯂꯥꯎꯔꯔꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ngасꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯏꯔꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯃꯁꯝꯒ ꯐꯥꯏꯔꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯗꯣꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯀꯞꯂꯔꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯤꯕꯒ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯂꯒ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯇꯧꯅꯔꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯐꯤꯅꯁꯨ ꯀꯨꯞꯂꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯩ ꯅꯍꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯅ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯊꯣꯛꯁꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯁꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯣꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯝꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯨ ꯆꯟꯕ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯗ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯈꯩ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕꯤ ꯃꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯀꯞꯂꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯨꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯀꯛ ꯂꯀꯛ ꯇꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯨꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯔꯞ ꯐꯔꯞ ꯆꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯤꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯀꯀꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯕ
ai khoi di ne chen khra loi ha ha hai dan nok shumna hai na baduna makhoi ku san badu loi rakli matama sida nong di ngan phung tawrak labani Shiba haksang do poloi na bagi damakta mangpham tamna thanglaga purak matama du tadi nong mapung pha na ngalai ko sigi al oiriba amu badi nung sathi re karibu thokadori ba chatno haidana khanbada chinna adumak asiba haksang do poloi khredo numit chigi nung thilgi matamni singkhai nganbi khong ten aduda ngara re hairaga lai manak aduda laikai khongi mani mandon kharasu wakhal phathabina ba haidana thamjali damasida ngaudana Jingkai nganbi ki wakalda mandona sidringai mamangi nongo watlingai da hairamba wahai amakak ningsingi ibema nahak yamna nungsa thi hauranida ko nahakpo karino oigadoriba aidi matamgi matung inna matamgi khonglaida tinkini isadi punsigi tangkak haurakpada ngairi karibu thoklagaba bema ai leitraba matungda yumsida nangna thanta laiganuko wahai do ningsinglakpada singkhai nganbi tu sung laikai gi mandon chaman nga saidagi nganglibado mahakti manakong du ta arudre wakhal na mangbana hausi khakta maktare binana ibe ma singkhai nganbia karigidamagta nangna nungsa thiduno mangduna ta lairibano se nane na donai khoi mayam lairibasidi ai khoi na ne nungti sagi oina nangi yumsida leklasu yai sina duna aduga ne bi ama ai din nang mafam sida na tom da thamlingdre ai khoi gi yumda laira sidana hairaga binana atai nupi sing aduda misi khalagi ingit tawri Jingkhai nganbi ningsa sora masang no hontharaga indon aigi indona thambiramba yumasibu thadokduna setpa ngamjaroi mafam asida sumak laiki binana makha tarakli ibe ama nandondo ahan budi yamna oire ai khoina budi mangondagi angang yamna oi mahakna yamna wana yoksara khra poina hakse adubune mahak laitrabani na yumsida natomta laibada nungai ba hauna dene adugi mahutne ai khoina hairibase yauda koibe ma Jingkhai nganbi hawatlaga imungda prap sangki mandongi ka machi amada mahak phamlaga tomina suklaga lairi matama sida nupi ama prap manakta sangat uga phamselai Jingkhai nganbia nang masigi binana hairibase ilunoko masa nupa yungau yu thakpa ngauksin na ba ma laibado maduna ta yam chadabani adugi mahutani bema nahaki mari mata khangna sanaba mari naknaba miga lairabadi maduda matam khara chada karma siloseli hairaga lairubana phagani ni nangba aina hairibase nangbu phaning pagini hoi ai khoina budi nagi yomasida adumak lekna sibudi hairi pali naina adu bibema khoina kayam koina mafam asida lekpa leiba ngamlugani Jingkhai nganbina ine aigi ni haibada kana laiti aigi indona du khaktani aina khangba misu laite mari mata asengba su amatta laiti haidane indona hairamme aduna ai akiba amatta laiti yumasida suma ai tomta laijagi ini hoina aigi nakta lakpiraga awana hangbiriba sigidamaktadi ai hainingai leitana thagache Jingkhai nganbina asigumna papum pirakpaduda thaza manbi karibo hairugani maksu adumak wakhal nungaitana thokredo shumna matamdi haujenki mandongi sarda karma mapung phana loisenkri Sada karma loiri phawadi miwai khara dumak yumsida numidang yariklam adubu ngasi numit sidagini mahak yumasida naito mathanta laigadoriba Jingkhai nganbi
masada lauthuk lakoi akiba haiba do mati laiti mandona sidringe mamang da hairamba yung masida matom ta laigano haiba do fauba makning singkidre sida laitana mahak karai da chetlugani masi khandok laga do makpenthok na laiba taram ya sanglakpaki matamni CHINGKHEINGANBI mahang na sana na basa kara thongtok le hairaga nganta na sathok aduga imong ngasigi mafam ka khuding magsang sangdana waisit wairem tawri sangan na sathok laba matungda matamasida mapala somda mi lakpagi makhol tari CHINGKHEINGANBI parap thoklubada nipa amakhak lepaga leirame nipa adu CHINGKHEINGANBI bu ubada mamita mapira cheli CHINGKHEINGANBI na tako mai hairaga mangol digi kumtharaga komai gi matha da consent ki komai na CHINGKHEINGANBI ai nangi pause hausik ta takban ai yumda hausik yaurakpada sungai nang aibu asuki matik warorongani haiba ai sukhangi tako mai si hairaga makhoyani mangol machi edu da ngak phamle larten thongmai thangtok lari hairaga mamdi mamnaraban paksang adu tharaga wari ngak sari CHINGKHEINGANBI gi nungsuk nungjanara mamai thong adu su homai ga wari ngak sawa sida kokpadi ngamjarido khomaina adu CHINGKHEINGANBI hausikti ai khoini yomban bunsida khongdara sidana aisu langphaida thabak suririba khara sina sil kharadi purakli aduga aina hanadagi yoksarakpa thamjarakpa sanbi sanau makoisu yonthoklagani aduga ibanigi punsi anauba khongthang amada thangsinba yaragadabani CHINGKHEINGANBI na khomai aduda nungsini yengna ta khomai aigini haibada kanasu laitri aduga aina karamna ta khomai yumda laiba ngamgadoriba ta khomai ima ipana madubu yabigadrane as onthokpani da CHINGKHEINGANBI nang ai nungsinaragli basibu ngasi ngarang khaktaro ha ngasi ngarang khaktara haibani da sahi taret ka tha taruk taret churaklabani ngimone ai khoi gi lekai khu chida ai khoi ni bu mari lainai nungsinai haibasi khangdaba kana laini bage ai bo ai jau hairaga dina madu ai gi ima ipana wakhalda phau mamangda phau mangloida ba wani adugi mautane nang ai khoi yumda lainana ba tawsi magwano biga oiraga ai gi sebaga phambi bada aduni ni ai ni ngai ngamdribasi somna haina re ngai imu ma somdagi haina tawkhibagi makhola matai khonjela dumak khomai na khapta maktabani CHINGKHEINGANBI tadi khomai subab oirudadana ai noina donse masanu ai tabra khangai hairubani thangdaba mikopta mahagna haikribadi bu karina khangjadi masela du makutna mele CHINGKHEINGANBI khomai du da munna yenglaga kaino ta khomai sai se wakhal oirudre adu CHINGKHEINGANBI yum sida nangna thanda laidoribra ngarang phaubadi hai ine thajamanbi hoi ine bina hoi ine telotama hoi mayam laklagane lekpibani ngasidagidi itomta taragani aina su makhoi amata laklaganu na haikri makhoi na su lekngoida khomaina hai adidi nang nungairaroi ai su ngasidi yum sida lekpa taredana ngausinaraganu ko ta khomai laisabi tomta laiba yum sida pakhang nangna lektoriba madubu kaidogi ha ibanibu amukta sa khangnadaba miro ibema pakhatchanu karisu tawbiroi khangbra aigidi nang senabana ithawni asta khomai nangsima adu ngai khone launi imungduga sangda kuiri amukta sangusila asta likota khomai thengsu thengjelakle satkhrobana aidi salui hari sini ngasi yum sida laidoini aini ek khong se sangna tingthoklaga mangol sida o khongi kapakladia jensan narakani do pakatana CHINGKHEINGANBI na
อัสตาคไม่นังสิมะอะดูพารีจัดโลบะไอชิอิทอมตะกันเลยบันแทงสิลักลับดีมาปาลตะกุยนเลยนิ่งดีเฮ้ยไอชิบุนังกันเอาอินอูรุระกีฮะกันอานุนังนึกกิริตบะมาติ๊กทุกปะกันอานุลักษณะเนี่ยคไม่ไอเลยไงดาลายโอยระมาสุมิโอยระมาสัวฮะลอยน้ำมักลันเทียงนักเนี่ยสีหายระกาสิงไข่งานบินะคไม่ได้บุจัดโลให้ดานาตาลคไม่ตัดเสียงนะมากอัตตาคิบุตุบุการินกฮันนั่นเลยสิงไข่งานเบลลี่ไฮดรีการัมนาบุไฮรุกันมากทอรักเลยทงกาลาดูยอร์ปะกาหุ่นไล่ระเกียงมุกปะดาสิงไข่งานบิดสูทองลอนสันคิบะกามาปาสานัยคไม่ทงกาลาดูเตลิบระกามุรุมสวลิไอ้หนูใส่ตาคิบุตุบุการิโนเขาดีเมื่อกี้มองน้องตัวอยู่บ่ไม่คิดเลยดามาทุ่มสิยุ่มสิมาทุ่มตัวยุ่มสิดานี่บุกการัมทำตัวเรื่องนั้นตัวสิเฮ้ยได้ไอ้กี่ว่าเขาหน้าปังคันเด็กเขาลุบไปหรือไม่ขนาดนั้นบุกไปดูจากตัวเรื่องนั้นใช่เลยกันอะดูบุมาทุ่มตัวยุ่มสิเด็กกุยน์ทำไปยาดิอะทุบมาทำได้หลงนับกรีกตักเสร็จแล้วนี่สีหายระกันนกเฟตตัวระกันมากจุดจัดใครดาวสิงไข่งานบีพามุงก็ดูแต่ลงเห็บระกันนิสาสวรรมสางนวันเทอะดูก็มาไม่ตุยทารักปะหัวรักปะกันกันอานุขังเดก็ได้ดิกินหุยคงบุกมาโคลมาตารีมาไม่ฟัดลำปังตัวเองก็ได้ดิกินโอ้ยกันนะฮาวลามุมันอาดูทั้งกันละกันตาบดาการิชตาคิดเลยยามนั้นนักนั่นนี่มาหักตาคิบะกันอาดูนี่หุยคงลุลิบดูบะกันอาทิตย์तुम थाना बताओ रखी सिहाय रगा मुकस्यु विथरी मधुदगी दिमाग अदुमक क्रो क्रो ना कोना तुम खरबोइरी महाग एक तुम थकी बगनी तवरकली बद्री सदो करी मताउनो माँ की मंदोन की काल लयरम बदुदगिनी मुझे मंदोन की काल लयरम बदुदगिनी angang nawa na kapagi mako sumanda aduga ahal lamagi konjel sumana konjel ngang bahurakle konjel ado tapote ko CHINGKHEINGANBI di ado magtamukre mandon gi ka adu dadi kari sulaiti ihang hangi adubu konjel sina kadai digi thorakliba thangna mikupta konjel ado muksap lepre एक लेप की बगनी यूं मसी दंग दंग हाई दना खोंग थांग अरुम मन थांग लग चट पगी मकोला म तारखियो मधु फाव CHINGKHEINGANBI तादी नोंगलम दाई की मतम योरक मतम दा इबेमा खंकाउ कोरपन CHINGKHEINGANBI फुक हौगत लगा इनी थाजमान बि कौरब मतम दा कना सु लेरमदे थाजमान बि की खोंजिल मकमी महंग ताखिबदो फमांग की कोरखिबा on thorak pada lairam da batuda mak swai lawi karinu ne ai wakal na oirap sala mana dumai ni he lak lak na kauraga hawdok pada nga hangoi tumina pada adugum na sumta bo ib chani da phug hawgalle nong sungali gali tauraga lairam batuda ayu asira masagi mathau masak khang ne CHINGKHEINGANBI taurari nungsana nga saraka matamatuda mahak thorakli wakhalda nungchuk nungjanaraga sega aduda sanabul lama suyepna kolgi pukri sawa domdani laklariba pukri sawduda makhong yantanaga ngayakti phammaga wakhal manglu ashumna lairi ngai seraktani khanghudi matung adomdagi dang haina khangan khangalakpa CHINGKHEINGANBI mamai laithoklubada khomai oiraga lairamle asta khomai ngausin nagre henang sidi nanggo nang ngausin nadana kanada ngausin naru doribano manak tu da ngek phamthai aduga hoi nupi nang lam yam henjano ko aidi hairip sini ko noigi indon su leitram ni ne aidi yum da pusala dawni asta khomai taning deba khomai na koino taning debo nang na duk yam na aingon da koi bagi mong tori do koino ibani sibo long laga longna lainadri laiminadri khakta ngai raba natro
ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯇꯩ ꯅꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯐꯥꯔꯒꯅꯦ ꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯕ. ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯕ. ꯏꯁ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯐꯥꯔꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯤ. ꯈꯣꯡꯃꯩꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯊꯔꯒ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯨꯔꯟ ꯇꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯃꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯍꯤ 30 ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯍꯤ 26-27 ꯁꯨꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ, ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩ, ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯈꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ. ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨꯕ. ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯨꯝꯗꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ. ꯈꯣꯃꯩꯅ, ꯏꯁ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯌꯥꯗꯣꯏꯕ? ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯩꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯩꯔꯣ? ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ. ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯁꯟꯅꯤ. ꯏꯁ, ꯅꯪꯅ ꯅꯔꯤꯟ ꯇꯟꯕꯒꯤ ꯆꯠꯆꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯗꯪ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏ. ꯈꯣꯃꯩꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯍꯦ. ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯣꯗꯅ ꯑꯗꯥꯏꯅ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯇꯥꯜꯂꯁꯤꯗꯅ. ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯒ, ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩ, ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯪꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯪꯍꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ. ꯏꯟꯗꯣꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯣꯗꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ? ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅꯅꯦ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ. ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ, ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯃꯣꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯣꯛꯂꯛꯂꯣ. ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯖꯟꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ. ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯈꯣꯃꯩꯒꯗꯃꯛ ꯆꯥꯔꯤ. ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ. ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯦꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯔꯦꯟꯁꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯣꯃꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯅꯝꯕꯣꯏ ꯌꯣꯝꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ, ꯅꯪ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯏꯁ, ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯣꯅꯦ? ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯔꯒꯅꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕ. ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ,
nang yumduda lainingdi imadasu aina hairambani imasu horen nang yumda lakani imana haibatuda nahak kyarao ima baba makhoini khakta yumda leibado naksu yummaduda leiminaramu CHINGKHEINGANBISU khumdi tumina luptharaga lei ai laka phawbadi ai yumda oina ngaibiramuba ko ta khumai matam se thengki dore selo atopa khuldagisu mi yaudoribra yauroi ai tomta satkadabani ai khangna sanaba marup loi kaya ni mafum aduda thabak surungbadoribasi ai thokleko nang hana sango ai sange ka hairaga CHINGKHEINGANBI tu sangangraga khomai mapukning lomjana mak langphai chatkhredo numin aduda khomai gi mama sulak laga CHINGKHEINGANBI da phachana hairam adubu CHINGKHEINGANBI ni yaba kauba laikhidi mahak adu mang yana ba ngamna ba laikhigi yaraktraba matamda khairakki ima haidana haiki chum tawna CHINGKHEINGANBI yum masida naito mathamta lairakpa numit masing yam silakledo thabum mamuk suraklabani mahak masada thoidokpa aki tujungbadi phawgri tumba phabini mahakti mon khangna khrabadi adumak tum thaganbini mang tum khraba kanda imung asida kari thokli kari oiri haibadi nongmata mahakna khalludi thengnarudi tasu tarudi madumagna mahak kari su akiba laitana yum masida ngasi phawba lairakli adubu mahakbu khangallarage athak aphong naraklarge haina khallarabra ngasigi namitche nongthi nongba nongsu aduma ngaihak hang ngaihak su tawraga laiba numini numidangi matamaduda mahusagi mahusamagsu sak mai thagatlaga nganna thonglari sapudu thangtharaga yaiba horakpagan karigumba nahibagi khonjel ama khangta tarkiba wakhalda karimata khalludringai CHINGKHEINGANBI masadu tarasingna mihul ayonga pakhatpan karinone hedana wakhaladada muksu khalli fuk hawale hairaga thoraklaga thongdu hangthuklaga yengi mapaldasu kana leiti thongdu phun lonchellaga phona tharingai mandongi leiriba kaaduda mutai sudai narba phijol setlabi nupi ama kachiladuda fallauna changsinki CHINGKHEINGANBISU mamai leithoga mandongi kaaduda yenglaga nokfe tawse indon nang nungai na lairam lenda layu ko haidana masil da su solaga sakhum da mak sangai magna sakto iri anjana sahara rengai mata masida ai su sakhita sage haidana khangai hairakpani khonjel do yamna nakna matung adom dagita mamai phallai thuklobada kari su lairamte kananu ne haidana khalli sakhumgi phaklang mapala somdagini haina khandona manado thangalaga tari matung kari su khonjel tarakidri madudagi mamai emuk phatlai thorakpada mandongi kada pram masangwa soro singai sangkribado haiphet uhore mihol swai law ima haidana hogatlaga phaklang aduda masadu nga selagale mihol dangdang so adubunge haki matung mihol patharaga mandongi kaduda sangakpadadi kari su leiti wakhalna oirabra khalraduna parap loiselamrare hairega mahaki kaadamna sangai tumna ba haidana mak phaijup adu singkhallaga hotnabani adubu tomba sangai yadi wakhalladuda su khalli ai hingdi ta kumai hoige mayunda chatlaga leiragani yumusida leiraroi ai leiba ngamdaroi ai no ukribadu bukarino pungkhanda khanjalli shumna leiringi matamsidani podrok haidana saru tang thekpagi makhol ama tariba aknadi khangda udabagi wani mandongi kagi ka cheladudagi masa mathek thekaraga yumbi adudagi thoraklibado mami sami oina duga makhong thangdu singlaraga lakli kadai waitano laklariba mayai ka adudani mahakna thoraklibado CHINGKHEINGANBI walang on chauna na mahak tumna na ba haitano hotnari mamiti uisalibani tum thaba yadabagi wani sumna lairingai seraksidani kangauti mayai ka adudagi ibe ma khangkau korko mandongi khonjelda CHINGKHEINGANBI mamit fat pangthui
Kodak aduda masadu humang anapi kari. Waidu tapna lay thoraga yengbada ibe tombido mayai ka aduda leplaga layram libadu uri maki kagi maingala aduda. Indon haidana kawi. Adu mahak masadi kibana nikli. Ibe ma ay satpa ngamdre nangi kanbada ay amuk halakli. Waidu tabada CHINGKHEINGANBI kirambado kajikti pabagum tawi. Taibangum na hayrakpadada. Madudagi makuto kataraga laklo thoraklo indon ginakta haidana kawrakliba. CHINGKHEINGANBI pamung madudagi tapna kumtay. Mukhalasu manna miyenglaga masibo indol asengbara haidana khalli. Thoraklo laklo aina hairaga makong kong thangdo tunghalli. Ibe tombina tunghallaribado mahaki kaduda sangkinabani. Lartian thawmaido pairiri hairaga indon kauraga CHINGKHEINGANBI thorakli. Mandon adugi matung sum ilakpan. Mandon gi kaduda matnondo masadu mong handana makhwang kado sap tingkatpa makai maning hallalaga sangkibado. Makyo sang selakli. Mandon gi kadu hek yaubaga karigumba musin muba Wari koiba sangpa manba makak yatragi yumbi aduda lairibada uri. Kanghaudi larten thawaidu pok haidana pokhaiki. CHINGKHEINGANBI khangpre khangi. Amamba sangphamdudagi laklo changao makhut khalaga kauring. CHINGKHEINGANBI khanghaudi thangnaba mikupta makhong khongnangdu thangsankiba amamba sangpamaduda. Mang hek sangkibaga jara amamba hanagi mawongda laikri. Tamasida mapala somdasu akhak arawa loirana nongsu kanna haithari. Ahingi matamasida singman langphaiduda lairariba khomaisu tumbayada kai kholaduda mak walang on sauna ngai lairi. Mamangda ukibadubu ningsang laga masado mabuk ninglum jadraduna. Mak tabak suminariba matau lembana. Khomai khangbu khangureni idea. Aidi mikap tholakpaga nang tawramibasiba. Kari tawragi nangbo? Khomai na. Lemba. Mangyam nungairamdeda. Kana uribano? Natay muramini. Siya natay makakaidanaga. CHINGKHEINGANBIra. Adubu kamaino uramino mangdu tamludana. Makumang hairaga mangdugi mayakto koknaba. Shumtawani lema. Nahanway. Sahi mari muki mamangda. Aikoi mi tarani thoina kumbu oiraga. Tabak suba satkiba mafam malay. Nangdi khangamaroy. Nangdi sida sumak surapanina. Karino mangtamu hairaga tabak subay wari mo horaysina. Mafamdo asuki matik akiba fangnaba mafamni. Aikoi di siyal yam pangina suba changlubani. Adubu kongbu tarani thoigi manungdane ai khaktamakni hojik tekta kaidana hingliba. Ataidi soinaiba yaw siba yaw loinamak tawkrabani. Adunani ai kulgi tabak suminanaba mi makoina dumna tawkrabanina atopa kulgi nakoiga tabak suminariba singasi. Nati mangdu tamu haibani. Nangna adu muko selaidubu karino. Numidang sidane mari kanarakani ko ibani. Liyembasi phagi kara tawgali. Khomaina liyembati yenglaga. Adugi mafamdudane aigi CHINGKHEINGANBIdo makhongdu yoling thanglari hairagane. Amuba tenmu laimu kayana phajilaga thamina uram. Liyemba swailaw as nangidudi wari lairika mansalakliko. Hai makumangnida. Kadaidunu mafamdubu haidi hailaudana. Sabal tong pham haidana kawi mafamdo. Kha khulel lomdanida. Mafam asidagi phaniyamdi sangi. Numit tarinigi khongsati oigani. Aikhoina garida chatlabasu khongna chatlabasu. Mafam adudagine ai hinglaga thoraklibase. Ngasi phawba hinglibasini tekta kaidana. Adubu manglan sida uribasida aisu khalaklibani. Ai thawai ka dudu phajilaga lehorop chalaidana. Lemana astaning deko
ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯅꯕ ꯉꯝꯅꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯔꯒꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯣ ꯅꯪ ꯈꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯝꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯔꯛꯇꯗꯧꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯒ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯁꯨ ꯍꯪꯅꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯤꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯡꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯜꯂꯔꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯎꯗꯦ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡꯗꯣ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯥꯒꯠꯂꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯍꯟ ꯍꯟꯅ ꯎꯏ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯜꯂꯔꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯡꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯨꯔꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯀꯧꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯟꯗꯣꯟ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗ ꯎꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯟꯗꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯂꯩꯔꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯕు ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯈꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯦꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯥꯡꯅꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯟꯗꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯜ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯁꯦꯡꯉꯔꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯟꯗꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯨꯔ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ
aduga matung handok akoi bagi pibam do yengli nupi aduna pakat kanu karigidamakta aduk thakatlibano nakanano aigi thawaidadi kanbiyo aibu yumda halanbiyo nipi amaduna yengu nangi namangda tabak suraga lairibase kanano CHINGKHEINGANBI mamai laithokubada khomaini tabak suramlibado ngasai khai urudabani hausi khakta singjang pairaraga u yalaribado ta khomai haidana CHINGKHEINGANBI khomai dugi manak changsinbaga mahangna napchektagi ubada khomai oiraga lairambido singsang pairaga mamai laithoraka matamda makin mamai nakal namadi saru pola ngakta ngairaga lairamle singjang aduna mahak tamna hairei thangnaw mikupta mangak samduda singjamna chop yanki CHINGKHEINGANBI laimai duda paina haitharakpani aduga amuk ningsasu sauna holaraga mamit amuk khangpang thoraka matamda mahak amuk kadai waiduna lairibase masana khangjadri mafam amada amuk lairamle madusu amuk haugatlaga akoi batuda yengluba matamda asiba haksang kaya kumakum hangthoklaga fingauna masa pumnamang yomari hairaga maki akoi bidu khillaga lairamlibadu madudagi CHINGKHEINGANBI ahuba khonsilamaga loinana ima haidana lauki nakalamaromdana kamdawrariba CHINGKHEINGANBI saung saban chap manarabido makutta I tairaba thangadabu thangkatlaga marai jara sangna tingthoklaga legli imung adudana khomai gi mama pagi asiba haksang ado longkhrak longna taraga lei masadagi ikheng kaya su thoklaraga thangado amu makhwang machiradu yepsan khraga parap CHINGKHEINGANBI thoki chomdana khomai mahak laita pham khangdri mamangda ukhibado hausik su amung ningsinglatladuna thabak supham sida makha tana lainingda ma phawrkli lembana khomai nang yumda angega hankroda masaidagi sum manglaga lei aina hairi makum mangidana mangbu adu yamna hakna lauribadu karino haigomdana lemba ayumda halamlaki si hairaga thabak suramliba khulaido thadukle hairaga parap kholala chinchinki potlam seramdo puraga thorakle khomai aduga lemba atopa makhada uyame kumthakiba singdo makhoi karaklaba kanda nangna phana bahayo ay somda sepham lambi ama lairiba sida sakhragi arapa gari ama pharaga dum khankragi oi asingki satki dawrini hai nupi sopo khomai haidana lahawi lemba madu ta de kai khomai di parap lambi lairiba lambi tariba som tamna senthakre asomdana CHINGKHEINGANBI do ma ku lairiba singadu urau tharauna laudana yengningai serakta kududagi asiba haksang singado mathang loina mang haugat naraklaga maki maikai tamna sangsilakli aki manak tamna sangsilakpada masadu kuplam liba fi singadu jara laimai da taki mafi thongdraba saung sawan ngakta mamitu uri adubu khomai ki mama mapa amadi masamaki makhulgi mioi singi asiba haksang ngakta ni mahakna urakliba laimai du phamtharaga mami chen uisalaga kan urau tharauna kapi CHINGKHEINGANBI thangna mikupta mamit amuk khangpang panglakpadati makhongwi uling thanglari hairaga sana konungdogi mirang kararaba phambang mamangaduda mahaktu lairamle lairaga yanglaka matamda mando nibe tombigi asiba thawai mirelado malang panduda koi pai re hairaga lairamle CHINGKHEINGANBI indon kauraga tingthana oina kanbinaba kapli mandongi thawai mireldo sauraraba sana kunung yumbi lairibaduda numit yumbi sungumna napkri aduga ukhongdudagi laimai tamna naplaga kumtharakli yaki matungda mami sami oina mandongi saktam to alaklari hairaga manak tamna sangai nuga mamittagi sumapi tana kapagi saktam oina onthoraklaga CHINGKHEINGANBI aina nangonda haikiba natra aina chatkraba matungda yumduda nahak laiganu haidana karigi nahak na laitari CHINGKHEINGANBI masadu kinikuna indon haidana lai hairige taro aina hairi basini nahak yummaduda laiganu haiba natra haugsikti nahak kari sare haidana lauri indon tauri basibu karino ai wakal taba ngamtri sikraba indon nahakna miramlen thadoklaga chakpagi mahut aingonda asuk yamna olriba sibu karino aibu thadokpiyo ibe tonbigi thawaiduna nahak khangti nahak na mapung marai pharaklaba matamda nangbu saren chanduna hatnabani aina nangbu yogakkiba kari haiba indon haidana mahak sungakna
yengli mandongi thawaiduda. Mandongi thawaidu kya changna phaktoraklare hairaga mahak tamna lauksilakli. Thangaba mikupta taro hairagi nangi aroiba oiramdai mitkup laklagadabani. Madubu maram masimadi khangjau he ahingba thawai. Nahakna mapung maray phana sausilakpadagi aina nahakpu kathokna saren janba ngamgidi. Aina kanasu khangdra udraba mafam madu tamna laklaraga nahakpu yoglakibani. Dubu nangna sausilakpadagi nangi minungsini yomkiduna nangbu aina sarel janna hatpa ngamgidi. Dubu aigi haksangdi thadoklamli. Minungsi haiba posak adumasu thadoklamli. Aigi thawayasina nang tabu kaurangna sanglaga laiki yomduda. Hinglingi matamda hairamba yawadu nang indrabadi haidana aina kanchaki. Hausikti nakpu saren janna hatlare hairlaga yengu namang magtalairi baning tau sana kunung ngasi hanagumni hingkal halaktuna kuling paling na paalaragadabani aigi thawai mirelna lay marinbi oy na paalaragadabani kang na nukli. Namikupta mandon gi thawai do malang paal do pairare hairaga na kunung pampaka sigiya koibada ururu layna paina kang na nukli. CHINGKHEINGANBI makung yuling thangam libadubu lokthok na honari. Lingdusu maikoi manioi urang kai sumnik yuli ga manjati. Karigi tamaktano makpu thawayasina saril sangadabagi mafam masida purakliba. Masigisu maram amadi lairi. Somdana khongmai mahak makhol sangbagi muhutta mamangdu ukiba aki tamthirabagi masak maikaidu tamna afangba hawa gari tong ladana mahak lakli. Mafam batudabu yaurabadi haidana makya chikli mamangda ukibadabu makta singna taibangdasu oiramlagadra haidana thacharaduna. Somduna CHINGKHEINGANBI asumna yuling thangna lairingi serakta. Sana kunung pambak thak asida jarasra laimai thaktagi. Kibagi masak panglaraba maikuoi maniloi saru polang kaya pagulaklari hairaga maki manak tamna sangsilakli. Thangam kupta maki masado tapahiraga nakal kaawang laktuna singli. CHINGKHEINGANBI akiba amadi sayna kolna yomlaraduna lausa khongjaba natuna upai leita hausikso mandon bu kauraga kanda kapli lauri. Asondana homaina tonglakliba hawa gari aduda thawriba nipaduna hangakli. Ibunga nahasu aduk yamna oiri nangbu lammamadagi lammamada adumak satlaga lairagi hairibrane nangi ngasagi wahaiduba. Mama aina hauzik sasariba mafam asidagi aruba thabak ama tawram lere hairaga aidu mang yumda hankiyadabani. Mafam phanayamdi sure aina gari mathang tonglakibasi nipaduna kadai wahaiduno ne nangna sani hairibasibo. Thangnaba mikupta khomaina hairakliba mafamdu tabada nipadu tusung garido khangliplipi. Gari tori mama hoi mafam adudadi ai changba ngamloi. Mafam adu fawbala na hawa gari amata chatnadabani. Nangna karamna mafam adu yongna satke thinbiyo hairibana. Mama ai mafam aduda aruba thabak ama leibagin. Ibunga nasana sijaragi khanna khong thangjingi haidana khangana. Nangbu namana paga mata leitabra. Ha kanana yaba pirakga mafam aduda laglibana. Nanwai sahi ahum marigi mamangda sauraba sana kunung adugi akoibada wangna sikpal khagatna sansan kibadudagi khara pharribanine. Madugi mamangdadine kanamatana mafam adugi khun thangnaba fawba ngamna poti. Hausikti mafam aduda changnadrabasu khul thangnaba fawbadi thangnana leiba ngamlibani. Ibunga tamthiraraba ningthau laimarin mina palamliba sana konungni. Madugi ningthauduna palamlingi matamdane mahaki makhulgi khunja singbu pulapna kaukhatlaga mabokta thangna lenglaga hatlaga sana kunung aduda pairaga thammedana haujik phau wari naribani nibu. Khomaina Mama kayam kuirabagi wari nadubo pangkuigi kuibadi oiram khiroida sahi sahum muki mayadi oiramadra. Aina haibadi sahi lising muki mamangidi nate haiba aigi isada yauba sel phodimak pirabasu pisaramlagi. Mafam adu phawbadangi ai thinbiyo sekpal sinadu changkatpada ai samaksu yauribani mama. Nipadu kina khomairi yeng aduga phari nangna thinbiro hairabanina ai thinbiragi. Adubu ai sialdi amata lawrugo nipamacha
lau charasi si haidana khomaibu mafam adu tamna asambi lambi thidana hawa gari du thorakna thilaklam shomduna chingkhainganbi yuling makhongda pullare badubu anthokdare hairaga sana phamphak adugi manakta laimai da tangkhai yunglaga lairiba thangsang adu makhok to pairaga hathu du phalawna sali duga mahaki akoiba sin thungna khairakani thangama mikupta karisu amuk leiramdri dugadi mandon ibe tombigi thawaina khangna noklakpagi makhol tari thangama mikupta ibe tongi thawaiduna hairakli aina khangi nang tanamadugi lairol tangkhai channa laikriba matik lairaba thangadu phukpa ngangbani haiba hairuba takluba taudana nasamakna thangadu basu phukli yengo nangi natungna ningthaugi phamba lairibaduda kananu lairibado mamai fat laithoraku matamda urari ang sauraba asamakoi zom somnaraba sanagi Pijol na laitengaraba nipa makak sanagi pambalduda pamnaga leiramliba Chingkhainganbi thangaduna nipagi mangak mapaduda makhya chiklaga thangchali thangamikupta mahagna uramliba saktamado maikhu olari hairaga khudak aduda swai mangki ibe tombigi thawaiduna khangna noklaraga mani mahak tabuni hinglaknaba haidana aina hotnarariba mahakpu hausik aina saren challaragani ha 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 aina nokli ahingi matam thiengli makoina tonglakniba hawa gari dugi mangalna sauraba sana kununga dugi thongjaw du kapsili duga nipa duna kina ibunga yaure mafamsi mama adumak hanbikro ai sangauragi nipa do masanikna ibunga nangbo wakal do muktadi kalluda adugi damakta kari sumi pai bigano ai sirabasu sanglabasu isagi atataini mama hanbikro madudagi khomai maingal adugi mamang maktada sana kunungi thongjaw du tamna changki nipa do ningsa sarmapi hona gari da mai lairaga thauraga chatkri sana thong mapa du yorpada sauraba sana thong du yengli masidi manungdagi thong lolina aina purakliba thauri li sangsina sana thongi matol tungpat lairiba yot asida kularagi thauri ado mahakna konsilaga langi sab sana khai sauraba sana thong adugi matolda kotkri kakhatlare hairaga wangmada thauri do amuk langthararaga tapna kumtharakli thangmam kupta sana thong adubu karamna hangtokani haidana yengli sauraba yotki poronama lairibadabu araiba pangal pudoklaga haipit illobada grong longna chatkri yang na hangtokpa yaram adu mek poroldo hangkibaga sana thong adu mahakna haipit illobada mathanada sabak phangai hangtokri shuna lairingai nipi yamana o khongna launa kappagi makhol ma tarakli konchela du tabada khomai tusungi magi namu pori pa podyom duda makhut thingjanki anuga posak ama lokthorakli posak aduda mamitnu kupthana yenglaga machilda sona sonki masibu loinarabadi laitin sangmangamloi haidana haikibani masimak loinabanani mamangi matamda aina mafam asidagi su hingna thokpa ngamkiba he yengbada posak ado karino haidanadi khangba ngamdi adubu mani posak asi atha lum lauraba likphang makhang magna likphang asi mamangi matamda mafam asida thabak suba lakpa numit aduda angawba mirol tadrabani pa makhak thengnaki ta thak pibiu haidana thabak suriba singaduda nibada amatta pibikidi adubu khomai mangna saribadudagi tangkhai ma khaidoklaga nipaduda piruba matamda nipaduna likphang mallarabadu mangonda piramki aduga wahaidu hairamkibani madumak seksina thambana mahakna karisu timu laimu amata sangba ngamda masada sokpa laitana hingna thoklakibani madu makut aduna sina pairaga poyomduna sauraba thongsadugi manakta thamlaga tapna khomai sangki shomnana kamdawrariba thangsang adu pairare hairaga akoibudu koilai-laina lairi matamasida maaki hek matungda ibe tombigi thawai mirialdo saplep-lare hairaga lusamadu ta pairi chingkhainganbi masadu chaina khulamaga loina pairamliba thangdo laimaida thadakri mangonda pairakliba dubu lokthoknaba hotnari ibe tombigi thawai duna chingkhainganbi dubu mamai tamna laisalalakli chingkhainganbi muklaga thadoknaba hotnabani adubu wangna malang paladuda thangkatkri
Thangna mikupta ibe tonbi gi thawai do masa do malang pala du pai raga purak le CHINGKHEINGANBI bo kada idno mahak na purak le basi sana ko nung masigi ning thau na lairamba sana ka du tamna ni purak le ba thau gi sana ka du pusalak le hai raga lak na laimai du da CHINGKHEINGANBI bo lang thabani CHINGKHEINGANBI thupchila katai saina kholadra mahak ngawi angna mikupta CHINGKHEINGANBI gi masa saina gul phangna layambado makong makut ado mathanta jara sapting thokri aduga ningthaugi ka sigilam yai makada masado sapting ting hippaga laikri sumna tawringai ibe tombi gi thawai duna mahakpu yengna khakna launa nokli angaba mikupta ningthaugi sanaka gi laimai dudagi jara nungkup kaya saugalakli duga CHINGKHEINGANBI gi makhong gi hongna nung singa duna sauselakduna makhong phumna mak nung duna phajan chaujinkri CHINGKHEINGANBI nan thokna ba haidana hotnai adu makhong khut amata lengba ngamdi mamai machin khaktamak lengba ngamli urau tharauna indon haidana lau duna kap magi aroiba oina oiraga draidana khanna mak mamit uisanna laikredo ibe tombi gi thawai duna hairakle taro nahak khaktani ngasi phauba ningthau purai romba sana konung asida pallama mahaki isu thangoina lairakhiba ningthaugi I selaraba nahakpo ningthaugi ka sida sumna saren challaba kahandada ningthau purai romba sana konung asidi hinkalakani manai masel kaya su ahingba oiraklagani aduga hanagumna sana konung se kholeng paling wangamlaga doribani ha aidana nokli aduga aina ningthau konung sigi minai nubi aroiba oina ningthau konung asigi minai nubi oina punsi se pik ingai digi lelakhibani ningthau purai romba amadi lanmi singna sikraba matung madu phauba aigi saro surongi minai nubi haibamdu oina ningthau konung sibu sangba sitpa sengba taki nomugi numit amada maiso amagi machildagi aina kanki aigi punsi sagai na tai saro surongi minaigi strap asibu ko na nabagidamakta ningthau purai rombabu hingkalan gadamani maki isu thang thiraga maduna hingkalan bang amlarabadi nangbu soiduna makiminaigi strap to ko laraga ningthau purai romag laimaren bisingda channa pan mangamgani haiki madumak aina khanglakladuna aina mapung marai phaba ngaiduna lairakhi aina mapung marai pharaba khanda ningthau purai rombagi isu thang thirakpada mahakna namjanam tekduna izat laubi khrabi nupi amagi charol suron aina phanglaki nupi adugi iton tonba masu nupi ama phangjare tabada aina lotna huralonada huraga puraga lakibani angang ado nahakni nangbu chawna naba aina yoglakibani adubu nangi minungsina hingli matamda aigi sapum na kodom chanki adubu siraba kansidadi nangi minungsi kokli nangbu saren channa halaga ahibu sulai merendigi mapokli hingalaktuna ningthau purai rombagi oirangan thoiduna lai merendi oina palaragani ha aidana khanga nokli shumna lairingai khomaisu khonjialdugi makhul lirakamatamna urari akiba fanglaraba ibe tonbigi thawayuna pairaga lairaga mathabang apa khangai yauna jara nungmaku kayana sausillaga leiramdibadu CHINGKHEINGANBI yaire kauraga CHINGKHEINGANBI gi mai kai tamna changpa matamaduda ibe tonbi gi thawai dusu khomai gi manak tamna paisalai adubu khomai gi manakta naksen bading amdri orau tharawram lari hairaga leiramuk hangani do haibagi mawung tawramlaga ka sirige paithokredo ibe tonbi gi thawai do prab changsilak lari hairaga nungkupna jara sausilaklaga ngaksama yauksilakaduraba CHINGKHEINGANBI di yengli CHINGKHEINGANBIsu khomai bu usabada nungai mai thongpuna kapli ta khomai nahak lakpa yam nungairi adubu nahak mafamsi thadokduna chatkhrawa ta khomai haidana kapli khomaisu wakhalduda karamna phaurakliba khangli wahai amata haidi mapira chena bairik libali phangdubu CHINGKHEINGANBI gi maksamda zap launa season kirami hek season baga nungsina sausalak libado grem kim thaduna loina makmangri CHINGKHEINGANBI makhong makut lengba ngamrakli huk launa hawalaga ta khomai haidana konchengli sumna tawbagani thangnaba mikupta sana konung ase thak khan niklakleba sida sunatana
akiba fangleraba mikap miraw kolgi konjel kaya sana kunung asigi manungdagi taragli sida sunattana ibe tombigi thawai tuna lao khong laga makhoi maikai sitamna lakpagi mawongna makhol taragli thak thak liba ningkhaiba kinthaba horakadoribagi mawong tawreba sana kunung adudagi khomaina chingkhainganbi laglo sarasi laglo makut samlari hairaga sentoragli ibe tombigi thawai mireldo makhoina lairiba sigi maikai tamna tanaraglibadu uri madudagi khomai mak mafam masi thaduklaga chenanabagidam lambi yenglakpada lambi likhul amata udri thangaba mekupta saurba sana kunung asi ningkhai bawrakli ibe tombigi thawai dasu ningkhai ba maraktuda urau tharauri mahaknasu tanaba ngamdri ningkhai marak aduda ibe tombigi thawai su yaukri khomaina chingkhainganbi laglo thoglasi laglo chingkhainganbi gi makuk mayatam asauba sana kunungdugi kinkhaiba nungdum ma taraklibadu nangadaba khajikta ngairaba kanda khomaina fatlauna singthogawre prang ublagatai tangmai kupta chingkhainganbi bu thap launa makutladuna paikhatlaga thangkatlare hairaga khomai mahangna sanglakhiba maike somnatta sana kunung asigi ningthaugi ka lairiba sidagi sana kunung mamang tamna chatpa yaba lambi ama lairibaduda selakli khajikta samna adilitna makoi kinthariba singaduna naudre makhoinik sana kunungi thongba andu yorko matamda loina mangin khairatuna laimai phawba laikrak sana kinthaba warkle sana kunungu yoba ngamnaroidra haidana khomaidi mi paibana loiri chingkhainganbidi ta komai aidana matung adomda akiwa fanglraba saktamadu yengna kaple kintharakliba ningkhairakliba saktamadu sukki matik kiningai masakoi tamasida khangaudana sana kununggi thongjaodu tamna masagi hawa gari mahakna lakhibu thauselakli maning hanjelakli garang aduga fat launa makhoige manakta khamkri nipado mangakli thoraklak karo maningduda karo nipamcha karo hai ngumi kupta chingkhainganbi bu hana maning aduda fat launa thangkatkhraga mahaksu songkhalai nupaduna hathu ek thaudokpaga sana kunungdugi sauraba sekpa lairiba amadi thongjaodu fauna loina laimaida puthana ningkhai khiram gari adu yamna thaudum nipaduna chingkhainganbi amadi khomai bu puduna lakhi maning aduda chingkhainganbi khomai gi mathada kona kapli khomai suning sasur phuin hondokna lamna tamna lehoriba mafumadu bu yengli ashumna numit kharanigi matungda makhoi gi makhul mayung khulenado madugi khunjin phauba nipaduna thimbiramlaga nipadugi hawa garido mamai lerega chatkre makhoi anida su yai phamangol piram debo makhoi na khulladu da sanglakpadadi khullasi pungsik siklaga layambada natana miwa yamatta miwa khulminil koltadi chingkhainganbi mayumda amuk ana changdre khomai gi makhut ado samlare hairaga khomai gi mayum tamna lakli yumsi sabak phangna hangtoklaga lairani lau chingkhainganbi si haidna hek sangsenbagani mama ampagi patha pumthaba hauraba haingna wawa ilaraba haksangdo mayai ka aduda taaduna lairam ima karinga thoramliba sibu hairaga sangsenlaga mama ampagi piamdu yengaga thajadaba maga loina khomai kaple sumna chingkhainganbi mahak tauramlibado yenglingai matunga somdagi mangonda samillama phangalakpagi mawong uribaduda mamai laithoklagi yenglubada khomai asigi thonggaladomda maga masak matau sak manaraba nupi ama nokhi leplaga lairamlibadu uri madomda mai laiselaga akiba phangna mahak yengli khomai su khongna kapli mama ba si khakta natana ja sigya siba haksang mayum gi sumang thelongda imungda sidana tari khomai de kari su hairamna chingkhainganbi tarangamada thonggaladu tamna thorakli nibidu gi makutta inai tairaba thangama su pairaga nokhi chingkhainganbi di yengnaga leirami chingkhainganbi nupidu gi manak yorakpaga masaru tarangamada mangak samda siriba likphangadu lokthokrari hairaga nipi aduda pigi makut pairiba thangadu nipido haigatki likphangadu sumakut naman loki shumna matamdi hokri sahi ama hokjinkri hoksikti khomai amadi chingkhainganbi makhoi gi makhul mi tumna takna sirambadu sunatti makhoina lairibasi adudi kadaida matai lam haidana kauba khulladu dani lairiba
ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯥꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯅꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯊꯥꯡꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯤꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯝꯕꯗꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯜꯂꯔꯕ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯨꯝꯂꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ